Bueno, continuando con los ruidos agregados o ruidos anormales que encontramos durante la auscultación o que podemos encontrar durante la auscultación de tórax respiratorio. Ya hablamos de los estertores secos, ahora hablaremos de los llamados estertores húmedos, que se les llama así porque lo que predomina en su aparición, en su formación, pues es, como veremos ahorita, la formación de burbujas en un territorio con mucha secreción, en tubos que tienen bastante líquido. Aquí encontramos básicamente tres tipos. En primer lugar tenemos los estertores crepitantes, también llamados estertores finos, crépitos. Lo escucharán ustedes con mucha frecuencia y se escucha con mucha frecuencia actualmente con el problema del COVID. Estos estertores también son llamados de pequeñas burbujas, son finos, ¿sí? Son teleinspiratorios. Recuerden que el prefijo tele significa al final de, meso significa en medio de y proto significa al principio de. Proto, principio de, meso, en medio de, tele, al final de, y el prefijo pan, lo mismo que el prefijo olo, significa durante todo el tiempo. Entonces, si decimos aquí que son teleinspiratorios, nos estamos refiriendo a que se perciben, y lo van a escuchar ustedes ahorita, se perciben generalmente al final de la inspiración, cuando la presión intraalveolar es mayor. El sonido, nos dice, es semejante al de el cabello al frotarlo, es semejante al ruido que hacemos cuando frotamos el cabello seco, desde luego. Si está mojado, pues no va a sonar nada. Y este ruido está dado por la llegada del aire al alveolo congestionado con líquido, con secreciones, que forma pequeñas burbujas durante el esfuerzo inspiratorio. Es decir, al final de la inspiración, cuando la presión dentro del alveolo es mayor, el aire finalmente logra entrar a la secreción y forma burbujas pequeñitas, apenas perceptibles, como estertores finos. Estos estertores finos son típicos de las neumonías. Al hablar de estertores crepitantes o finos, estamos hablando de procesos de condensación pulmonar, de consolidación pulmonar, cuyo principal representante, ya lo comentamos en algunas ponencias, es la neumonía. Y quiero que pongan mucha atención en este audio, pongan mucha atención sobre todo al final de la inspiración. Vamos primero, para que nos sea más claro, a escuchar el ruido respiratorio normal. Esto es lo que escucharíamos normalmente. Es el componente alveolar normal. Sin ruidos agregados. Ahora vamos a escuchar los ruidos respiratorios con estertores crepitantes. Bien. ¿Escuchan? Pongan atención al final de la inspiración, cómo se escucha ese ruido fino, ¿sí? Ese ruido como frote pequeñito, que está dado por las pequeñas burbujas que se forman en los alvéolos y que se forman al final de la inspiración por lo que ya mencionamos del aumento de la presión intraalveolar. Va de nuez. Bien.
Ok, espero que los hayan percibido. Va una última. Bien. Ok, esos son los crepitantes. El segundo tipo de estertores húmedos son los subcrepitantes. También se les llama estertores de medianas burbujas o se les llama también estertores groseros, ¿sí? Así como oyen la palabra groseros. Y están dados por el paso del aire a través de bronquiolos pequeños con abundantes secreciones. Otra vez el factor secreciones está presente. Los encontramos en los dos tiempos respiratorios, aunque son predominantemente inspiratorios, como lo van a ver ustedes ahorita o lo van a escuchar, y son mucho más intensos, pero mucho más intensos que los crepitantes. No hay manera de que nos confundamos. Vamos a escuchar estos estertores subcrepitantes de medianas burbujas o groseros. Fíjense cómo son predominantemente inspiratorios, como les dije ahorita. Sin embargo, si le ponen atención, al final de la expiración se escucha como una estela, como una colita de burbujas. Estas burbujas, por supuesto, son más grandes que las de los crepitantes, y porque se forman en tubos más grandes. Las de los crepitantes se forman en los alveolos, estas se forman en bronquiolos. Y son burbujas pues que también tienen su origen por el paso del aire a través de estas secreciones que obstruyen o semi-obstruyen al tubo. Pero les decía, pongan atención, durante la expiración, al final de la expiración se escucha como una estela, como una colita de burbujas. Lo voy a poner nuevamente. Ahí. Ok. Bronquitis, bronquiolitis, padecimientos infecciosos, padecimientos que nos generan mucho trasudado o exudado a nivel de bronquios pequeños y de bronquiolos también, nos generan este tipo de ruidos, este tipo de estertores subcrepitantes. Y tenemos los estertores cavernosos, a los cuales también se les llama estertores de grandes burbujas, o también se le llama gorgoteo. Este ruido, que pues a nadie se lo deseamos, es el ruido que nos da el paso del aire a través de cavernas tuberculosas o cavernas de cualquier otro tipo. Es decir, hay destrucción del parénquima, y quien más nos da esto es la tuberculosis pulmonar, que tiene abundantes secreciones, es decir, están en estado de licuefacción, están llenas de secreciones estas cavernas, y el aire llega a ellas y por supuesto produce burbujas de un tamaño bastante mayor que en el caso de los crepitantes y los subcrepitantes. La analogía que podemos hacer es que tomen ustedes una pajilla, un popote, pero un popote no de los raspados, ¿no? Un popote pequeño como el que nos dan cuando compramos un café en Starbucks o en cualquier otro lado, un popote delgadito, y soplen, ¿sí? Metan el popote a un recipiente con líquido y le soplen, ¿sí? Ese ruido, esas burbujas que se van a generar ahí, ¿sí?,
son burbujas para nosotros acá afuera pues, pequeñitas, pero ya estando dentro de los pulmones son bastante grandes. Es más o menos ese ruido. El ruido que se genera cuando soplamos con una pajilla delgada dentro de un vaso de agua. Vamos a escuchar estos estertores cavernosos o gorgoteo o de grandes burbujas. Escuchen. Ruido resonante. Escuchen las burbujas. Desde luego, un paciente en el cual ocultemos este tipo de ruidos pues tiene antecedentes ya que recabamos en el interrogatorio o en la misma exploración general. Son pacientes que tienen antecedentes fímicos, es decir, antecedentes de tuberculosis, posiblemente una tuberculosis activa, puesto que están todavía con cavernas en estado de licuefacción, abscedadas, y pues son pacientes deteriorados, no son pacientes que llegan así diciendo me siento un poquito mal. Generalmente ya tienen un historial previo de la patología, de hecho siempre saben ellos que tienen tuberculosis y puede ser una reactivación de una tuberculosis que tuvieron inicialmente, o puede ser simplemente una reinfección secundaria a la primoinfección normal que nos deja el tubérculo de Gone. Eso lo vieron en Inmuno ustedes, pero escuchen el sonido, ¿no? Ese sonido burbujeante, metálico, feo. Estos son pacientes que tienen un parénquima pulmonar muy destruido, bastante destruido. Bien, esos son los estertores húmedos. Y ya en el otro video hablamos de los secos. Aquí hablamos de los estertores crepitantes, subcrepitantes y también los estertores cavernosos o gorgoteo. Hablemos ahora de los soplos pulmonares. Se les llama soplos pulmonares porque nos dan el sonido semejante al de un soplo, a de un silbido, pero con características muy peculiares, como vamos a escucharlo. Los soplos tubáricos. ¿Sí? Los soplos tubáricos son ruidos que se generan en alvéolos que están sanos o que se están recuperando de una neumonía, que están rodeando a zonas que todavía están condensadas, que todavía tienen el proceso neumónico activo. Si escuchamos nosotros sobre los alvéolos que tienen el proceso neumónico activo, es decir, que están todavía llenos de secreción, pues escucharemos los estertores crepitantes o finos que acabamos de percibir en las láminas anteriores. Pero si escuchamos alrededor del foco neumónico, es decir, en las zonas donde los alvéolos ya se están recuperando, en las zonas donde los alvéolos ya tienen bastante aire o incluso están hiperinsuflados para compensar la disfuncionalidad de los alvéolos que todavía están afectados, ahí es donde escuchamos este soplo tubárico que nos dice el texto, se percibe el componente alveolar magnificado. Hagan de cuenta que ustedes perciben el componente alveolar, acuérdense que el componente glótico, componente alveolar, pero magnificado, es decir, de mayor intensidad en la pared torácica, cuando auscultamos, como les dije ahorita, en un área circundante a una zona con condensación, un área circundante a una zona que todavía está consolidada, ¿sí? Esa región
¿sí? La que está alrededor de la consolidada, es un tejido pulmonar homogéneo, excelente transmisor de sonidos, y este soplo tubárico que lo encontramos, insisto, en las neumonías ya en proceso de resolución, en las zonas que ya se recuperaron y que están rodeando a zonas que todavía no se recuperan, se escucha así. Fíjense cómo es un sonido tubular, no hay estertores, ¿sí? No hay crepitaciones. Notarán que la inspiración es corta, ¿sí? La inspiración y la expiración casi duran el mismo tiempo, y esto es por la restricción que existe todavía para la expansión de los pulmones, debido a que aún hay focos neumónicos o aún queda parte del foco neumónico. Recuerden que la neumonía, ya lo platicamos, es una de las principales enfermedades restrictivas que no permiten que se expanda completamente el pulmón. Entonces, este soplo tubárico que escuchamos en las áreas circundantes a donde está todavía el proceso neumónico activo, nuevamente lo escuchamos así. Bien, ese es soplo tubárico. Otro soplo, ¿sí? Otro silbido que escuchamos nosotros es el ruido que hace el aire cuando golpea sobre la pared de cavernas tuberculosas ya liberadas, ¿sí? Ya secas, ya en proceso de recuperación, antes de que se fibrosen. Son cavidades que están viendo ustedes aquí, que están huecas completamente. El aire llega a ellas por los tubos destruidos, pero llega a ellas el aire, y al golpear, principalmente durante la expiración, al golpear sobre las paredes lisas o irregulares a veces de estas cavernas, nos dan un ruido muy típico. Como nos dice el texto, es un sonido agudo y musical, dado por el paso del aire a través de cavernas tuberculosas de paredes lisas. El ruido se asemeja a cuando soplamos tangencialmente sobre la boca de una botella vacía. Ustedes se lo pueden imaginar, traigan a su mente esa escena: una botella de Coca Light de 600 vacía o hasta la mitad. Le quitan la tapadera, no le dan el trago, sino que van a poner la boca de la botella tangencialmente, vaya a un ángulo de 30 grados más o menos de su boca, y luego le soplan, ¿sí? Le soplan de tal manera que el aire golpee la boca de la botella y se genera un sonidito, ¿sí? Que analógicamente se parece mucho a este soplo anfórico de pacientes con tuberculosis en etapa de resolución, que ya no tienen abscesos, ya las cavernas están huecas y muy probablemente van a terminar fibrosándose, pero aún no se han fibrosado. Este soplo anfórico suena así. Qué bonito.
Ok, lo ponemos nuevamente. Ok, escúchenlos bien, apréndanselo, porque qué tal en el examen, en lugar de ponerles figuras, les pongo audios y les pregunto este ruido a qué corresponde. Ok, será interesante, ¿no? Ya lo veremos en el siguiente examen. Bien, esos son los soplos. Algo importante, cuando encontramos cualquiera de estos ruidos, sean soplos, sean estertores secos, sean estertores húmedos, es importante durante la auscultación de tórax pedirle al paciente que tosa intencionalmente, aunque no tenga ganas de toser, nada más que se voltee por otro lado, ya que esto, es decir, la tos mueve las secreciones, ¿sí? Va a mover las secreciones que tiene el paciente en su aparato respiratorio y puede hacer más evidentes los ruidos agregados. Ustedes le pueden, nada más le quitan el estetoscopio, le quitan la cápsula del tórax, porque pues, si no les va a lastimar los oídos, y le dicen hagan el favor de toser unas 3 veces, que tosa, ¿sí? Y ya después de que tosa, pero enérgicamente, ok, vamos a continuar con la auscultación. Y muchas veces los ruidos se vuelven más evidentes por la movilización de las secreciones. Hasta aquí hemos visto ruidos broncopulmonares. Ahora vamos a hablar de los ruidos pleuropulmonares. De estos ruidos pleuropulmonares, pues básicamente los más comunes, ¿sí?, que podemos encontrar nosotros son los frotes. ¿Okay? Los ruidos pleuropulmonares, como dice aquí, son producidos por pleuras y pulmón, es decir, no hay un daño en el parénquima pulmonar, pero sí hay algo, o puede haber daño en el parénquima pulmonar, pero el ruido se genera fuera de él, se genera entre ambas pleuras. Y como les dije ahorita, los más representativos son los frotes pleurales.